Ég fer ekki að hvað viðbjörðum við framan þér? Þýðu? Óttum hans? Jæja, Palli, hvað ætti maður að gera? Sko, ok, þannig mál með vexti að ég skráði mikilvæg keppni hjá IKEA að borða súrströmming og ég var valinn á samt nýju öðrum manneskum og það velun í bóði og sigurvegarinn fær 80 skona inn hjá IKEA og ég ætla að vinna þessi laun ég ætla að vinna þessi velun og kaupa nýtt rúm af því þarf nýtt rúm eða Líka bara stól og búti borður honum. Ég hef ekki smakkað súrströmming áður, en ég hef heyrt það að það líkti eins og rotnandi lík. Þannig ég verið spenntur. Og, já. Eins og sagði ég, þetta bara að vinna þessi keppni, kaupa stól, borð, eitthvað. Eða, ég vil kaupa kjötbólur fyrir 80 krónur. Það bara að koma mér út í. Ég hef smá advantage að þið nú fættist í þessu vídeo og það alveg þrjú og allt á en ég held þessi með það og það alveg kortir í sænst blóð hjá með sko ég með þess að kenntölu ég man hann ekki en ég með MC þungur, astapungur, þessi astapungur á að vera þungur Ég var að rústa þessu, sjá þess að plebba. Sjá þetta sett upp, það eru gular napkins og allt. Það gaman að segja því að myndatöku mann okkar, hún Guðrún með fóbíu fyrir ælu. Þetta var lúk að við þetta því sem því sem því sem því sem því sem því fyrir ógeðistrykki eða ógeðismakk. Sko, það eru cirka svona 15 ár eða rúmlega það. Þetta var árið 2004. Þá komst ég í fyrsta skipti í tæri við svona dós. Þá var ég í ræktinni. Já, ég veit, ég trúið ekki. En ég var það samt. Og það kom til mig maður. Það eru 15 ár síðan varst í ræktinni. Já, cirka. Og kom til mig maður og sagði, hefur við smakkað súrströmming og því vitlýsingar í 70 mínútum. Ég sagði, nei, við höfum aldrei að smaka með, hvað er það? Það er svona síld sem er ógeðslega frá Svíþjóð. Það má ekki einu sinni fara með hann í flugvél. En ég á eina dós heima. Og þið verða eiginlega að smakka hana. Og ég alveg á frábærna, ég bara til að... sem að var til þess að ég þetta fara aftur í ræktina til að hitta gæjan. Og þá leta mig hafa svona dós og þá var hún orðin alveg húft. Af því að þetta er eitthvað að gerjast enda og inn í þessu eitthvað og þetta er alveg hræðilegt, sko. Og við fórum með þetta og við fórum með þetta inn í litla stúdíóun okkar, þar sem við fórum að taka upp þáttinn okkar og bara leið og við opnum dósina, þá var dagurinn ónýtur. Keppnin er þannig að við verðum hér með fimm konur, fimm kalla. Ok. Það er keppt í kalla og kvennaflokki. Og það gerðist í gær að það var einhver sem dugnaði í kallafloknum þannig að það vantar einn keppenda. Ah. Vantar einn keppenda. Hafnir hann, Sævar og kallinn, smelt vel. Svo það Gunnar Sigurðsson. Gunnar. Hafnir hann, staðfina. Þrýð eftir að koma, Arnar Dattund, við erum að tala um Unnar Reynisson. Unni. Páll Sigurðsson. Páll Sigurðsson. Á. Þess að það ekki verið neinum galla, ekki dvesen, sko. Og svo var það elsti gæinn í áhrendahópnum. Hvað er hann? Velkomin. Ónefndur. Velkomin. Hann vaknaði morgun og held að vera í sund en nú er hann að fara að keppa í IKEA.
sem er geggjað. Þetta virkar þannig að við ætlum að byrja, þetta verður sem sagt einstaklingskeppni eðlilega. Ein hérna. Þannig að við byrjum á þessu hérna enda og við ætlum að byrja því að leyfa ykkur að opna saman dósina. Ykkur tveimur. Mm-hmm. Og við tökum tíman af þér, hvað þú ert lengi, að sporða hérna 100 grömmum af súrströmmum. Dræ. First of all, thank you for being here today. Takk fyrir að ni her, takk fyrir. Jag vill tacka IKEA. I would like to thank IKEA for doing this huge event promoting Sweden for 3 weeks. Ja, ja. Þetta mikil sem vinna. Sendi hérna neð sveittur á efri vörunar spenningi. Við erum það líka. Þú ætlar að byrja. Heina fyrr. Þetta tilbúin. Einn, nei, engar hendur á disk. Einn, tveir og byrja. Það var það komið. Fyrsti bitið komið neyra. Ertu tilbúin, Sverrir? Já, ég sem aðeins. Já. Þorrið, þú framkvæmt að segja, hvað kostar svo dósaopnari? 120 kall. 120? 120? Alltaf gott að hérna vita hvað hlutum við gott. Táragaspur. Já, þetta gott. Löggan gæti notað þetta bara. Það fólk með við. Já. Staðan fyrir táragaspur. Þið eru með gríðarlega góðan tíma hérna til viðmiðunar, 8 sekúndur og 4 sekúndur brot. Ska tekja fram að þessi keppandi, hann keppti við mig á sumarhóttíðum og eyðum í gamla daga. Mjög snöggur að hlaupa, en er hann snöggur að kyngja? Nei, spurði ég. Er engan eftir því? Ok. 1, 2 og byrja. Tíminn hann í gang. Svona eins og pulsu gerða það pulsu. Hann getur borðinn líka, opnar og sýnir. Já. Ég finn leikina. Þetta átti ekki að. Þetta kemur. Já, þú. Er maður sjá, bata? Úf. Komið. Komið. Þetta var 21 sekúnda. Já. Það slær ekki út konurflokknum. Nei, það var ljóst. Þá segi ég, 1, 2 og byrja. Tíminn er vann í gang. Það finnst þannig gott. Hér var á honum. Komið upp. Komið. Nýður fara. Glæsir og gert. Hvað er þetta? Þetta er mjög til kallaflokki. Já. 8,9 sekundur. 8,9 sekundur gerum við gott. Það er að bóða fyrsta sæti. Það kom að nýju. Allt í einu og tökir. Svo kemur skynsöminn. Rokkansöminn. Þú sé lífið einhvern veginn frá svona. Ok. Þetta er nú leik en engan drengileg tilraun. Engileg tilraun. Þú þetta eiga fötuna. Tíminn er farin í gang. Hann treður í sig grímin á sér. Þetta er tvekkja bita pulsa. Búinn! Ja. Búinn! Ég snar stoppaði, sko. Já. Hver var tíminn? Tíminn er 5 sekúndur og 75 sekúndur. Það er bara svoleiðis. Það er komið efsta sætið í. Um leið og ég sá þennan gæja, þá hugsaði ég, þess er að fara að æla. Já. Áður við ætlum að fara að veita ykkur velun, þá ætlum við að bjóða öllum hinum og ykkur líka, ef þið viljið, að bæta tíman og taka aðra umferð. Ef okkur hugsa með sér, herri, ég klúraði þessu, ég veit hvernig ég geri þetta næst. Að þá er einhver sem vill, þá megið þið það. Þú má opna, gera keppnina spennandi. Ef einhver vill prófa aftur og reyna við þetta, að þá þú að gera það, herra minn. Vel gert. Það má gefa honum glatt. Keppnina. Nú er það spennandi. Þá vitum við hvað tíma við erum að bæta. Þriðja sæti er 9, nei 8,6, það ekki, 8,04. Já, það er þriðja sætið. Annað sætið er 6,93 og svo er fyrsta sætið 5 sekúndur og 40 eitthvað ekki. Já. Þetta er tilbúin. Er ekki annað sem ætlar að prófa aftur? Ég mást að þið út ykkur aftur. Þú ætlar að challenge þetta. Vel gert, þið eru komið 2 kettismenn. Þú ert að líka að gera það. Svona er þetta. Herðu, þá byrjum við hér á fyrsta ofurhuganum. Ok. Þú ert tilbúin í þetta. Þriðja sætið er 9,1 sekúndur. Þú veist að því. Þá segi ég, Sverri tilbúinn. Já. 1, 2 og byrja.
sett þetta á þrjú. Ok. Jæja, skal við tilbúin. Ég til. Ok, ég segi einn, tveir og byrja. Tíminn fann í gang. Sko, þarna núna kemur sko. Hvað var tíminn, sorry? 4:64. Besti tíminn til þessa? Ég held það, já. Ja. Og það vantar þarna 2 cm sporði. Má sjá. Ég held að við setjum 10% álag á þetta og þá erum við komin með jafntefli í fyrsta setið. Hvernig gastu fengið það út? En áður við tökum á því máli, þá þurfum við að byrja því að leifa þér að verja titilinn. Já. Nýju tíminn 4:97. Nei, það minna þetta. Tilbúinn. 1, 2 og byrja. Búið. 4:77. Herri, þá stöndum við með það að hér komið fyrsta setið. Tilbúinn. Sverri tilbúinn. Já. Hvernig er bragðið? 1, 2 og byrja. Hvað erum að tala um, Sverri? Tíminn 4:44. Já! Þetta er fallegt. Já, þetta er grótt. Hún var tekin á 2 cm metrunum á hann. Já. Kemur tilbaka á rúnarinn þessu. Alveg grótt. Og sporr þetta. Sporr þetta. Það er rosalegt. Já. Fjórir. Og við erum komin með nýtt þriðarsæti eftir fyrstu fyrir það sem við gerum. Það er stóra. Hvað segir þið? Viltu reyna við fyrstsætið? Nei, við gefum fólki 5, 4, 3, 2, 1. Það kom hann. Það var ekki út af því að framkvæmdarstjórinn labbaði upp á hann og sagði eitthvað við hann í eyrun. Þetta var bara svona, þú ert að fara að gera þetta aftur, kallir þig. Það er það nýbúin að sækja vinnu eitthvað. 4:97, fyrsta sæti 4:40, annars sæti 4:77. Það snýst sekundubrot. Já. Ertu þið reyðibúinn, kallir minn? Já. Tilbúin í þetta? Já. 1, 2 og byrja. Þú ert komin í fyrsta sæti, þú ert komin í annað sæti, fyrsta sæti. Hvað segir þið? Ertu sátt með annað? Já. Hann á þetta skilið, mér er stúrið að það líka. Þú fær alltaf 50.000 krónar gjafabréf, einhver. Þú fær 30 og þú fær 80. Flott, þar með þeir húsið við ráðinn þessari keppni. Sérðu, þetta lítur nú bara vel út hjá þeim vinum hérna. Ég sá þetta. Þetta er bara að gera þú. Pepsi frú. Delicious. Hvernig finnst þér þetta? Já, það er bara. Ok, the winner, you're most important. Þetta, þetta er minn band, sko. Þetta er annars þetta. Alli. What? Ég fók hann rústa þessu. Þetta var ekki þess verið. Jú, þetta var þess verið.